tere tulemast TTÜ spordihalli , mina olen Ait Sorn ja kohe on algamas Eesti naiste meistrivõistluste teine finaalmäng . esimese mängu võitis eile Kohilas Kohila võrkpalliklubi 3-0 . eilsest mängust siis natukene , et Kohila võrkpalliklubi lõhkus TTÜ Tradehouse'i serviga . et TTÜ Tradehouse'i servi vastuvõtt oli eile väga kehva . ainukene , kes TTÜ poolt eile mängida suutis , oli Mari-Liis Graumann , kes tõi 16 punkti ja jäi pluss 14-ga plussi . teistel on see kehvem . Kohila võistkond mängis ühtlaselt . 10 punkti tõi Julia Mõõnakmäe , 10 punkti tõi Tutnikova Katariina ja 10 punkti tõi Mari Kerner . tänast mängu juhivad meil esimese kohtuniku on Irina Saks ja teine kohtunik Irina Suhkova . Kohila võrkpalliklubi alustab koosseisust number 1 Kertu Laak , number 3 võistkonna kapten Julia Mõnnakmäe , number 5 Laura Parts , number 10 Katariina Tutnikova , number 15 Elisa Veit , number 16 Mario Kerner . Kohila võrkpalliklubi libero on Pille Vahtra . Kohila võrkpalliklubi peatreener Peeter Vahtra . TTÜ Tradehouse alustab algavat mängu koosseisus . number 2 Mari Loormann . number 3 Maali Kalemägi . number 4 Reelika Raab . number 11 Egle Püvi , võistkonna kapten . number 13 Erle Püvi . number 14 Mari-Liis Graumann . ning libero number 12 Kristi Nõlvak . naiskonna peatreener on Marko Mett ja abitreener Tiit Kõiv . esimesena on valmisõigus Kohila võrkpalliklubil ja palli paneb mängu Julia Mõnnakmäe . väga hästi , Mari-Liis Graumann on serv käes ja Kohila plokk on võrgus . pallimas Erle Püvi . tuleb väga hea serv ja vastuvõtt läheb kohe TTÜ naiskonna poole peale . Mari-Liis Graumann on kahe ploki vastu , aga pall jääb mängu . Kertu Laak mängib lihtsalt palli üle . ja Mari-Liis Graumanni kahene plokk ees , Mario Kerner sai esimese ploki punkti .
Maarja Kertner asub teise servi vastu. Tuleb väga hea serv Erle Vivile, kes on vastustes vastuvõtuga. Kristi Nõvaku kes vastuvõt ja Teet Ööber lihtsalt palli kahega kalt üle mängida. Kertu Laak läheb üheks blokki. Raske tõsta Marilis Kraumonile. Sille Vahtra mängib ilusti kaitse. Katariina Tudnikova võtada ilusti. Ja Hani Katariina Tudnikova teab Teet platsi peale maa. Leidis ilusti tühja koha. Uuesti pallingul Maarja Kertner. Hetkel on Teet Töö raskus servi vastuvõtuga, kuid õnneks nüüd Maarja Kertner eksib Teet Töö üle punkt. Teet Töö poole pealt asub palli mängu panem Maali Kanemägi. Katariina Tudniku on raskus vastuvõtudes, aga oma raske vastuvõtu kompenseerib ilusa rünnakuga, mis läks blokist auti. Kohila võrkpalliklubi poole peal asub servima Elisa Peit. Väga ilusti serv käes. Elik Raab rindab kahesest blokist auti. Ja asub ise ka servima. Ille Vahtra raskustas vastuvõtuga. Kertu Laak rindab kahesest blokist mõõda. Ja alumine kohtunik Irina Suhva näitab blokk võrgus. Seis oli 5-3, servimas Kertu Laak. Kahjuks läheb palling pikaks, Teet Töö üle punkt. Servima asub Marilis Trauman. Katariina Tudnik on serv käes, Maarja Kertner ründab uue pealt Mari Loormani blokist auti. Katariina Tudnikova paneb palli mängu. Selle kõigil serv käes, saab ka ise tõsta kohe tagasi, kuid Maarja Kertner mängib ilusti kaitses. Ja Maarja Kertner teisel katsel sai palli maha lüüa Teetu platsi peale. Erle Tüvi raskuks servi vastuks, Marilis Traubund uue pealt rünnates. Lööb, piirikohtunik näitab palli sisse. Servi maasub Mari Loorman, kes oli eile raskustes serviga. Aluga täna näha, läheb esimese serv pikaks.
hallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. ABC Rent. Ja kohe saab esimene tehniline timeout läbi, mis toimus 8-5 seisult Kohila juhtimisel. Meeskonnad tagasi platsil ja pallim asub Laura Parts. Kohila võrkpalliklubi esimese tempo mängija. Erle tegi jälle raskust terve vastu võtta, aga teed nüüd saab palli kuidagi Kohila võrkpallikuma peal üle mängida. Eesti mängib Kristi Nõlvak kaitses. Ja lõpuks Elisa Peit annitab palli teed võrkpallime. Platsi peale maha. Eesti on 9-5, Laura Parts servima. Eesti on seekord Erlel pall käes, saab ka ise kahe klokki vastu rünnata, kuid Julia Mõnnaka klokk on ees. Pall mängus. Julia Mõnnaka teeb ise teist palli. Laura Parts, Erlel on väga hästi seekord serv käes. Kuuedab Marilis Kraumann, out teeb. Seis on 5-11, kasutab Marko Met esimese timeouti. Uuesti timeoutid tagasi tulles Laura Parts teeb väga ja servi. Egle proovib esimest tempot ja Maali Kanemägi ja Anne ütleb üle kokki palli maha. PSV poole pealt kasub palli võistkonna kapten Egle Hüvi. Väga hea serv ja kohe tuleb ka S-palli. Katariina Turnikova raskutas vastuvõtuga. Vaatame kelle peale teise palli. Suunab. Egle Tüvi. Kas proovib uuesti Katariina pealt S-pallingut. Seekord Maare Kernerile. Kertu Laak ühe pealt 2-7 blokki. Ja punkt ETÜ-le. Esim 8-11, Egle Tüvi. Maare Kernel serv käes. Julia Mõnnaka proovisid esimest tempot, et Marilis ka oma kaitses. Ühe blokki vastu ründab Reelika Raab, auti. Julia Mõnnak, me võistame kapten. Teeb väga hea palli ja Marilis Kaumann on raskustes vastuvõtul. Reili Kraab mängib palli lihtsalt üle. Kohila poolt esimene tempo, Kristi Nõlvak ütleb kaitses.
Elikära. Kuid Pille Vahtramägi ilusti kaitses, ühe bloki vastu Kertu Laak ei suuda palli maha lüüa. Teid ilus pikk palli vahetus, kus selle lõpetab Reilik Raab oma veaga. Lõõb pallist kaitsemööda. Seis on 38. Asub servima Julia Mõllakve. Kristi Nõlvas krastus vastuvõtuga ja pall lähebki vastuvõtust vastu kardinaid. Peaks olema Julia Mõllakve esimene S-palli tänases mängus. Eile lõi ta neid 4. Uuesti Kristi Nõlvak vastuvõtt kaugel. Reili Kraab kahese blokki vastu. Pille vastu ilusti kaitses. Ja nüüd Maarja Kerner kahesesse blokki nüüd pall mängus. Ja Kertu Laak lööb põhimõtteliselt ühesest blokist mööda, TTÜ väljaku poole palli maha. Hetkel on Julia Mõnnakse väga ilusti Kohila mängu laiali arvutanud, TTÜ blokil on väga raske liikuda. Hea serv, Kristina Lohku ilusti käes, keskelt kahest kaks blokki ees, nüüd pall mängus. Jälle Kohilel lihtne pall käes ja ühese blokki vastu pikki piiri, Kertu Laak. Teine tehniline time out, siis on 16.8 Kohila juhtimisel. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. ABC Rent. Kohe siirduvad mängijad teiselt tehniliselt timeoutilt tagasi väljakule. Hetkel seisujärgi vaadates on Kohila võrkpalliklubi lõhkunud TTÜ teist mängu järjest serviiga ära. TTÜ servi vastuvõtt on väga kehva siia maani olnud. Lihtsalt palju palle peavad mängima päästes üle võrgu. Kohila see vastu saab väga lihtsalt palle vastuvõtta ja rünnata. Erle tüvi kahesest blokkist kauti, seisul 9-16. Siirdub ka ise servima. Väga hea serv Kohila raskustes, kuid saavad lõpuks palli üles tõstetud Kertu Laak kahte blokki ja ei suuda enam palli üle mängida Kohila võrkpalliklubi mängijad. TTÜ peaks oma servi raskemaks tegema, et Kohilal sidemängijal Julia Mõnnakvel poleks nii lihtne neid palle laiali tõsta. Teist korda näitab seda Erle Püvi. Kohila mängib lihtsalt palli üle. TTÜ ilusti käes, tempo mäng. Julia Mõnnakse kaitses ja nüüd saab Kertu Laak kahese blokki vastu, kuid lõpp blokki. Maali Kanemägi sai esimese blokkipunkti. Teid tüüdeks oma head servi jätkama, kui nad saad esimeses keemis veel võita. Hüvi Kertu Laagil ilusti servi käes. Saab uuesti kahese blokki vastu ja lööb ilusti pikki viiru palju maha. Seisul 17-11 asub servima Maarja Kerner. Kristi Nõlvat raskustas vastuvõtuga. Marilis Kraum on kahe blokki vastu. Lööb ilusti keerab blokist mööda ja Katariina Tudnikova kaitsemängust läheb pallakke. Yeah.
TTÜ Treidaus teeb vahetuse, väljakult lahkub Maale Kanimägi ja servima tuleb Triin Veidemann. Sellist vahetust on Marko Mett läbi hooaja kasutanud. Triin Veidemannil on väga hea serv. Maare Kennedy servilüpti käes. Kahe blokki vastu võimsalt Katariina Tunnikova. Lõpp palli, teeti väljaku poole maha. Ja toimub kohe tagasi vahetus, Triin Veidemann pärast lahkub väljakult, Maali Kanemägi tagasi väljakule. Siis on 18-12, on servime Liisa Peit. Erle Püvi jälle raskustus vastuvõtuga, Maris Krooma kahe blokki vastu võitud diagonaali palli maha. TTÜ peab hetke seisu järgi ainult rasket palle, saavad rünnata. Eglel on väga raske liikuda, tõsta igasse positsiooni neid palle. Kohilal see vastu on enamus servid väga ilusti käes ja Julia Mõnnake saab ilusti mängu laiali arutada. Seisul 19-13 kasutab Marko Mett oma teise timeouti. Marko Mettil kaks timeouti võetud, 19-13 ja teeb topeltvahetuse. Väljakult lahkub Reili Kraab, tema asemel sidemängija Kaisa Pahmatsev ja number 11 võistkonna kapten lahkub väljakult ja tema asemel Kaisa Umpu, diagonaalründaja. Kerti laad pallimas. Väga hea serv ja Kristi Nõlvaka vastuvõtuga Marilis Krooma kahe pealt kahe blokki vastu Kertu Laagi kaitsemängus pall lakke. TTÜ, kui tahab võita seda mängu, peab oma servi vastu tunduvalt parandama. Marilis Krooma on pallimas. Selle kohilel servi vastuvõtt ilusti käes. Katariina Tudnikova kahe blokki vastu mõõda kohile või teeti väljaku poole palli maha. Peeter Vahtra teeb oma esimese vahetuse, tuleb mängu Katleen Kangur ja lahkub Katariina Tudnikova. Katleen Kangur ka ise kohe pallima. Ja suunab selle Erle Püvil, kes on väga raskus vastuvõtuga. Julia Mõnnake saab rünnata, kui ründab blokki ja pall kohile väljaku poole peal maas. Punkt ette üle. Kohile võistkond teeb tagasi vahetuse, väljakule tuleb tagasi Katariina Tudnikova. TTÜ poole pealt asub servima Mari Loormann. Vahtra liigusti serv käes. Kui Laura Parts sanitab TTÜ poole peale palli. Ja Katariina Tunnikova võrkpalli keeles paip, rünnatul eksib. Lõpp võrku. Seisul 16-20 asub uuesti pallima Mari Loormann. Eksib
järjekordselt pallingul. Põhile poole pealt on servima Laura Parts. Teetüül pall käes, Kaisa Uppu kahe blokki vastu. Pall mängus, Koile saab rünnata, Maarja Kerner kahesest blokkist auti. Uuesti pallingul Laura Parts. Marilis Traum on ilusti serv käes, kuid Kaisa pahmatseb. Ei suuda võrgu kohal palli ära tõsta, teeb sooja palli. Marilis Traum on raskust servi vastutud, Kristi Nõlvat liberana peab tõstma. Merle Mivi kahesesse blokki. Kaisa Uppu uuesti kahesesse blokki. Maarja Kerneri teine blokki punkt. Ja esimest gamepalli läheb mängu paneme Laura Parts. Marilis Traum on serv käes. Kaisa pahmetseb esimest tempot. Kui Maali Kanemägi anitab blokki, teetüü proovid palli päästa, kui teevad selle jooksul neli puudet. Esimese keimu võitis Kohila 25-16. Ja siirdume keimi vahelisele ajale. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. ABC Rent. Ja kohe algamas teine geim. Vaatame, Kohila naiskond naaseb väljakule samas koosis nagu esimene geim. Ja Marko Mett vahetab alt koosseisud Riin Veidemann väljakul Erle Pivi asemel. Teist geimi alustab TTÜ ja Egle Pivi. Esimeses geimis nii palju, et
Kohila võrkpalliklubi võitis 18 punkti ja jäi pluss 7-ga plusspoole peale, see vastu TTÜ võitis 12 punkti ja jäi miinus 2-ga miinuspoole peale. Väga hea serv Krossi võrkest. Võrkab pall kohe Kohila võrkpalliklubi väljaku poole peale. Uuesti võistkonna kapten Egle Püvi. Nüüd servib taanurka ja uuesti Kohila raskustes vastuvõttu, aga 2-0 TTÜ-le. Uuesti pallimas Egle Püvi. Ja seekord servib auti. Palli jagu üle otsajoone. Pallimas Maarja Kerner. Triin võidamas raskustes ja seis 2-2. Maarja Kerneril sellest mängust teine äsispalling. Seekord Maris Traum on raskutus vastuvõttel ja uuesti äs. Kolmas äspalling Maarja Kernerile. Maris Traum on seekord ilusti selvi käes. Triin Veidam on kahese blokki vastu, kuid auti. Hetkel tundub, et sidemängija tõstad jäävad natukene lühikeseks ja madalaks nurkadesse. TTÜ poole pealt. Uuesti Maarja Kerner. Seekord Kristi Nõlvakul ilusti serv käes. Ja Reelik Raab hanitab kahesest blokist auti. Tõste vajus ära bloki alla. Kavalat mängis Reelik Raab. Triin Veidemann TTÜ poole pealt palli mängima olemas, see on 3-4. Ja S-palling, et piirikohtune, et pall kukkus joone peale. Uuesti Triin Veidemann. Ille Vahtra raskustes, Kertu Laak päästab. Maarja Kerner lõõb kuue pealt lihtsalt keset võrkupalli. Sellist oma viga teha ei tohiks. Uuesti Triin Veidemann. Ja Kohila raskustes vastuvõtuga. Pall mängitakse lihtsalt TTÜ poole peale vastu üle. Reelik Raab ühese blokki vastu, Julia Mõnnetu kaitsis. Ja Marilis Trauman lööb kahesesse blokki. Kertu Laak ilusti blokki soojab käsi. Seis oli 5-5. Pallimas Elisa Veit. Ja seemine aasta mängis Prantsusmaal. Meil on pall käes, Marilis Krauman aitab, kuid juhu on nähtnud. Katriina Tunnikova kolmese blokki vastu, TTÜ pall käes. Triin Veidemann kuue pealt ja ilusti Kohila väljaku poole peal pall maas. Palli maasub Maali Kanemeni. Ja esimene viga pallingul Maali Kanemäel poolt. Kohila poole pealt asub pallipunkt. Kertu Laak, kellel on väga ohtlik serv.
nagu keda praegu tõestab, on TTÜ jälle rasketus vastuvõtul, Triin Veidemalt kuue pealt aastab üle tagaliini joone rünnates punkt Kohilale. Uuesti palli kus Kertu Laak. Seekord lihtsam serv ja TTÜ-l ka ilusti käes. Keskelt Kohila mängib alt kahe käega palli üle ja Reelik Raab ühe ploki vastu lööb võimsalt palli Kohila väljaku poole peale maha. Asub ka ise servima. Seisul 7-7. Maare Kennelil ilusti serv käes. Julia Võnnasma mängib ilusi kiire palli, kui Kohil TTÜ blokk suudab peatada selle ja Marilis Graumann kahesest blokkist auti. Teisele, esimesele tehnilisele timeoutil siirdume TTÜ juhtimisel 8-7. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. ABC Rent. Teises keemis on hetkel raskustes olnud Kohila vastuvõtuga. Tänu sellele on hetkel 8-7 juhtimas TTÜ. Naiskonnad tagasi väljakul ja palli hakkab mängu panema Reelik Raab. Tuleb ilus palling, kui Pille Vahtre ilusti käes. Katariina Tudnikova mängib palli üle, Marilis Graumann kahe blokki vastu kerjab ilusti diagonaali, Kohila päästab, Kerner mängib lihtsalt palli üle, uuesti ja jälle vajub see tõsta ära kuhugi blokki alla. Ja nüüd Marilis Graumann võimsalt diagonaali kahesest blokist mööda, TTÜ juhtima 9-7. Reelik Raab pallimas. Pille Vahtra raskustes, Julia Mõnnasmaa päästab. Maarja Kerner lõpp ilusti. Maali Tänane blokist. Palli auti. Kohila poolelt asub servima Katariina Tudnikova. Siin Veidemann raskustes, Egle Tüü päästab. Reelik Raab ühe pealt. Kohilal ilusti palli käes, Julia Mõnnasmaa teeb teist palli ilusti taha nurka. Ja punkt Kohilale. Uuesti pallimas Katariina Tudnikova. Siin Veidemann on seekord ilusti palli käes. Ja maaliga Mari Loormann ründab Maarja Kerneri blokki. Üle püüü tõstab alt, Marilis Graumann, ilusti kahesesse blokki, Kohilal jälle ilusti blokki punkt. Seisul 9-11 kasutab teises keemis esimest timeouti Marko Mett. Hetkel tundub, et TTÜ Tradehouse peaks hakkama mõtlema sidemängija vahetusele, kuna nüüd tõsted on hakanud ära vajuma. Ründajad ei saa ilusti rünnata oma positsioonilt, vaid peavad midagi välja mõtlema, kuna tõsted pidevalt blokki all. Selle palliga pole midagi võimalik enam teha.
time out läbi. Vaatame, kuidas õnnestub TTÜ-l järgnev rünnak. Palli paneb mängu Katariina Tudnikova, seisul 11-9. Maris Kraumel oli pall käes, ühte jalga selja taha, Kohilal kaitses ilusti, Julia Mõnnakmäe koksab palli üle, Priin Veidemann kuuevalt hanitab ja ilusti Julia Mõnnakmäe hanitab üle käega selja taha, kuid Peetri on ilusti kaitses. Laura Parts ühte jalga võimsalt, kuid Priin Veidemannil pall käes ja nüüd Marilis Kraumel kahe bloki vastu, võimsalt lihtsalt läbi bloki jõuga pall, 10-11. Teete üle. Marilis Kraumel asub ka ise servima. Kohila raskustas vastuvõtul ja ongi punkt. Teete üle. Uuesti Marilis Kraumel. Seekord võrku. Kohila poolelt asub servima esimese tempo mängija Laura Parts. Kristjan Ülmak raskustas, Marilis Kraumel tõstab ja Triin Veidemann ründab kahesest blokist, kuid mööda ja kahjuks auti. Oldest 11 ja pallimast Laura Parts. Seekord võrku ja punkt teete üle. Teete üle asub servima esimest tempo mängija Mari Loorman. Esimeses keimis eksis kolmest servist kahel korral. Vaatame, kas nüüd õnnestub pall panna Kohila väljaku poole peale. Õnnestus ja kohe Kohila raskustes, kuid oskuslikult Julia Mõnnakmäe anitab teise palli ühe käega TTÜ väljaku poole peale maha. Ja Julia Mõnnakmäe asub ka ise servima. Triin Veidemann raskustes, saab ise ka kahes bloki vastu rünnata, ründab ilusti pikki piiri blokist mööda ja Katariina Tudnikova kaitsest läheb pall lakke. TTÜ poole pealt asub servima võistkonna kapten sidemängija Egle Püvi. Kertu Laak raskustes ja Kohila mängib lihtsalt palli TTÜ poole peal üle. Reili Kraab ühesest blokist auti. Kohila mängijad küll appelleerivad, et blokist tagasi põrkud palli puutusel Reili Kraab ise ka, kuid kohtunik seda ei näinud. Uuesti võistkonna kapten Egle Püvi. Seekord väga hea serv ja Kohila raskustes. Maarja Kerner kahesest blokist võimsalt, kui hästi mängib kaitses Marilis Kraumann. Triin Veidemann mängib lihtsalt palli üle. Elisabeth teist palli. Ja Reili Kraab koksab ilusti blokist mööda ja punkt teete üle. Uuesti Egle Püvi. Kertu Laak jällegi raskustes, kuid saab tõsta tagasi. Anitab blokki, Julia Mõnnakmäe päästab, Maarja Kerner, kui TTÜ blokk võrgus. 15-15, servima asub Maarja Kerner. Ja
hästi serv käes. Relli kraab ühes blokki vastu ja lööb ilusti palli maha. Suundume teisele tehnilisele timeoutile 16-15 edusesul TTÜ-le. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. ABC Rent. TTÜ juhtimisel on nagu esimesed gaming kohad vahetunud. Hetkel on Kohila raskustes servi vastuvõtuga ja Julia Mõnnak me peab neid paljad päästma, et saaks rünnata natukenegi Kohila võistkond. Vastupidi oli esimeses gameis, pidi seda tegema TTÜ. Green Veidemann pallingul. Katrin Tunniku raskustes vastuvõtul saab ise ka kahes blokki vastu rünnata. Nüüd blokk pidurdab ja Marilis Graumann kaheses blokki, Kristina Nolot päästab. Kertu Laak kahesest blokkist võimsalt mõõda ja TTÜ ei suuda seda palli kaitses enam üles mängida. Kohila poolel tasub servima esimese tempo mängija Elisa Peit. Palling läheb natukene pikaks, punkt TTÜ üle. TTÜ poolt asub servima Maali Kanemägi, samamoodi esimese tempo mängija. Ja palling läheb pikaks, punkt Kohilale. Kohila poolt asub servima nende diagonaalmängija Kertu Laak. Ja vastuvõtlust läheb kohe pall teeb Kohila poole peale üle ning Katariina Tunnikova ilusti kahe käega annitab selle TTÜ poole peale maha. Uuesti Kertu Laak. Väga hea serv ja Marilis Graumann raskustes vastuvõtuga. Käs palling ja kohe kasutab Marko Mett oma teise timeouti. Hetkel game lõpus on olnud TTÜ Kertu Laagi servi vastuvõtmisega hädas ja tänu sellele on Kohila ette läinud 19-17. Vaatame, kuidas peale timeouti suudab TTÜ Kertu Laagi servi vastu võtta. Seega Kertu Laag pallimas. Tuleb natuke lihtsam palling ja TTÜ kohe käes. Esimest tempot, kui esimene kohtunik näitab sidemängijale Egle Püvile. Kahte puudet. 20-17 ja uuesti Kertu Laak. Triin Eidem on ilusti käes, Egle Püvi tõstab, Reili Krab koksab, palli teeb Kohila väljaku poole peale maha. Reili Krab ka ise servima, 18-20. Pille Vahtra lihtsalt palli käes, Katariina Tunnikova kahesest blokist, kuid TTÜ suudab palli üle mängida ja uuesti ühte jalga selja tagant Laura Parts võimsalt.
Peeter Vahtra teeb Kohila pool oma traditsioonilise vahetuse, kui Katariina Tudnin kaasel tuleb servima Katleen Kangur. Maris Graum on servi käes. Reili Kraab saab tagantliinist rünnata, ühti blokki vastu ei tule. Kohila mängib lihtsalt alt käega kahe palli üle. Kui Maris Graum on kahe blokki vastu, kuid Juulia Mõnnak hoiab oma käsi ilusti ja saab blokipunkti. Seisuks 22-18 Kohilale. Katleen Kangur pallimas. Meidemini liusti serv käes ja Maris Graum saab uuesti proovida. Ja nüüd saab ilusti kahesest blokist mööda ja Katleen Kangur ei suuda seda palli kaitsest päästa ning pall läheb lakke. Tagasi vahetus Kohila poole peal väljakule naasneb Katariina Tudnikova. TTÜ poolt pallima nende kogenud mängija Marilis Trauman. Tuleb ka raske serv. Kui ilusti mängib Kohila sidemängi Juulia Mõnnak Laura Partsi ühte jalga ühese blokki vastu. Laura näitab, mis tema suudab ja lööb palli punktiks. Laura asub ka ise servima. Kuuegalt Marilis Krauma mainitab ja Juulia Mõnnak saab ise lüüa. Lööb blokk pidurdab. Reili Kraab kahesest blokist, kuid Laura Parts päästab. Ilus pikk pallivahetus ja vaatame, kes selle punkti nüüd saab. Lõpuks Triin Veidemans lööb palli ühesest blokist mööda. Kohila väljaku poole. Marko Mette vahetuse. Ja Mari Loormani asemel tuleb servima Renna Koha. Mari oma neljast servist kolmen on eksinud. TTÜ peaks siit paar head servi tegema, et seda game'i veel päästa. Vaatame, mida teeb Renna Koha. Tuleb raske see, kuid võrku. Tagasi väljakule naaseb Mari Loorman. Ja tema asemel tuleb kohe tagaliini libero Kristin Õlvak. Seisul 24-20 paneb teises keemis esimest keempalli mängu Kohila võistkonnaga kapten Juulia Mõnnakmäe. Tuleb raske servi ja Triin Veidemann raskustes vastuvõtul. Reili Kraab proovib ründab võimsalt ühe pealt, kuid Juulia Mõnnakmäe kaitses ja Kertu Laak üle kahese blokki võimsalt kohi TTÜ väljaku poole maha ja teine keem lõpeb seisuga 25-20. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. ABC Rent. Tuleb oma pall tagasi ja auhind teie.
Mängu juhib 2-0 Kohila. Algamas kohe kolmas game. Peeter Vahtra ühtegi algkoosseisuga vahetust ei ole teinud. Alustavad kolmandat game samamoodi nagu esimene game. TTÜ alustab kolmandat game sama koosseisuga nagu alustas teist game. Mängu jätkab Triin Veidemann. Kolmandat keemi alustab pallinguga Juula Mõnnakmäe. Saab raske relv, kui trellik raab saab palli vastu. Triin Veidemann kahesest blokkist ilusti pikki piiri mõõda. Koila väljakpoole punktid. TTÜ asub juhtima 1-0 kolmandat keemi. Priit Veidemann asub ka ise servima. Katariinal ilusti pall käes. Kertu Laak kanitab kahesest blokist, kuid Egle Püüvi suudab päästa ja Marilis Krauman lõb ilusti palli üle. Kohilal pall käes. Kertu Laak uuesti ja kahesest blokist auti. Pallima asub Maar Kerner. Kristi Nõlvakul ilusti pall käes, relika raab kahe pealt, kaks blokki vastas, uuesti teetul võimalus ja uuesti relika raab kahese blokki vastu ja ründab auti. Kuid kohtunik näitab, et punkt on teetu üle. Oli blokki puude. 2-1 juhtimas TTÜ. Maali Kanemägi. Juule Mõnnakmäe tõstab selja taha esimest tempot. Elisa Veit kooksab ilusti tühja võrgu pealt palli. TTÜ väljakub olema maha tühja kohta. Elisa Veit asub ka ise pallima. Reelik raab kahe pealt koksab, kuid Kertu Laak mängib ilusti kaitses. Maare Kerner mängib kolmanda palli üle. Eglepüüvi tõstab Marilis Krauman kahese blokki vastu ja ilusti Elisa Veiti suuda seda palli kaitses mängida. TTÜ oletab pallima Reelik raab. Koilal ilusti pall käes, selja taha Kertule ühe blokki vastu ja lööb ilusti pikki piiri blokkist mööda ja Kristi Nõlvaki suudab seda palli kaitses üles mängida. Kertu Laak suundub kriise pallima. Tuleb pea serv, TTÜ raskus vastuvõtul, kuid Priin Veidemann heastab oma raske vastu ilusa kaitsmänguga ja lõpuks Mari Loorman üle tuleva palli lööb Kohila poole maha. TTÜ poolt asub servima eelmine aasta Kohila võistkonnas mänginud Marilis Krauman.
Maarja Kerner raskutes vastuvõtuga ning Maarelis Krauma saab endale S-pallingu. Uuesti Maarelis Krauman. Teisel pallingul eksib ning punkt Kohilale. Pallingul Katriina Turnikova. Triin Veidemann raskustes, rallikrab tõstab tagasi Triin Veidemannile, kes keerab ilusti kahesest blokkist mööda ja Katriina Turnikova ei suuda seal pallikaitses üles mängida. Katariina Tudnikova näol on tegemist Eesti naisvõistkondade ainsa välismängijana. Mari Loormann pallingul. Ja Mari Loormann järjekordselt eksib pallingul. Kohile poole tasub pallima. Laura Parts. Triin Veidemann raskustes. TTÜ päästab kuidagi palli üle. Kohilal jälle lihtne vastuvõtt. Ja tühja võrgukalt võimsalt Elisa Peit. Hästi mängis Kohila sidemänge selja taha tõusva Elisa Peidile võrgu puhtaks. Juulia Mõnnak on siiamaani Kohila poolt väga hästi rünnakuid organiseerinud. Laura Parts, Triin Veidemann, raske rünnak, blokki ja TTÜ ei suuda palli enam üles mängida. Uuesti Laura Parts, seis on 7-6. Väga hea serv, Triin Veidemann raskustes, rallikraab ühepealt ja võimsalt kuid auti. Kolmandas gameis esimesele tehnilise timeoutile suundame 8-6 Kohila juhtimisel. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. ABC Rent. Ja kohe suundume tagasi palliplatsile. Seis on 8-6 Kohila juhtimisel. Kolmandas gameis. Ja keimide kõik Kohila 2-0. TTÜ peab oma mängu tunduvalt parandama, kui nad tahavad seda mängu veel kuidagi päästma hakata enda kasuks. Kohila poolt pallimas Laura Parts. Pärast time outi sellist viga, servi viga teha on väga lapsik viga. TTÜ poole servima nende võistkonna kapten Egle Pivi. Tulaak ühepealt võimsalt, kui Egle Pivi mängib kaitses ja Elisa Peit anitab palli kahesest blokist mööda TTÜ väljaku poole maha. Kohilama servima Juulia Mõnnakmäe, kes on teist mängu väga head mängu teinud juba järjest. Ja seekord ka väga hea palling, peaaegu S-palling. Eilsel mängul oli Julia Mõnnakne samamoodi oma servidega paksu pahandustelt teetööle. Seekord saab reilike raab kuidagi servi kätte. Egle Püvi laseb selja taha
tõusva, kus Maali Kanemägi ründab selle kahesesse blokki. 11-7 ja Marko Mett kasutab oma esimese timeouti kolmandas geimis. Eesti naiste finaalmängud kestavad kolme võiduni. Järgmine mäng, järgmine reede Kohilas. Hetkel on juhtimas mängudega 1-0 Kohila. Kui nad tänase mängu võidavad, siis meil on oma kolmas järjestikune Eesti meistritiitel võimalik saavutada järgmisel reedel Kohilas kodupubliku ees. Mängijad tagasi väljakule ja pallimas Kohila kapten Julia Mõnnakmäe. Elgraab vastuvõtus, aritab ise. Aga Kohila mängib ilusti kaitses. Ja Reili Graab saab uuesti rünnata, Kohila uuesti ilusti kaitses, kuid see kord õige esimene kohtunik poolt väga õige otsus. Julia Mõnnakmäel soe pall. Ei jõudnud Julia Mõnnakmäe see kord ilusti palli alla. Ja see selle tulemusena soe pall. Triin Veidemal pallingul. Ja palling Kertu Raakova lastustes saab ka ise lüüa. Kahene blokk ees, uuesti Kohilal võimalus. Ja Julia Mõnnakmäe teiskorda järjest eksib tõstel. 9-11. Triin Veidemal saab uuesti proovida pallingut. Väga hea serv, Katrin Tunnik on hästi käes, esimest tempot, blokk ees, Kohilal uus võimalus, Kerner mängib lihtsalt palli üles. Reilike Raab kahe blokki vastu, uuesti teeti uus võimalus, keskelt, kuid kasuks Egle Püvi, tõste jäi Maali Kanemäele kõrgeks ja seega punkt Kohilale, 12-9. Kohila poolt on serv Maarja Kerner. Maarja Kerner eksib pallingul, teete üle. Teete üle poolt serv on Maali Kanemägi. Maali Kanemägi astub servimisel joone peale. Kohilale. Koldest 10 ja pallimas Elisabeth. Läheb väga ja serve, Triin Reidemann ongi raskustest. Marilis Kraum on raske tõste. Mängib lihtsalt palli üle ja Katarina Tunnikova lööb ilusa Julia Mõnnakmäe kiire tõste kahesest blokist mööda teeb või väljaku poole. Seisuks 14-10. Uuesti Elisabeth. Tuleb väga ilus servi uuesti Triin Veidemann raskustes ja Peti liiber Kristi Nõrvak. Tõstel kaks puudet. Viistest 10 ja tundub, et see mäng hakkab minema Kohila võidu suunas hetkeseisu järgi. Pallimas Liisa Peit. Seekord pallid läheb pikaks. Teete üle. Teete kujul asub servima. Kuid ennem teeb Marko Mett topelt vahetuse, Reelika Raabe asemel tuleb sidemängija Kaisa Pahmatsev ning Egle Püü asemel diagonaalründaja Kaisa Umpu. Võrkpallikeeli topelt vahetus, ette liini kolm ründajat. Kaisa Pahmatsev asub ka kohe servima.
võtab hea serv Mario Kenneri oskustes ja ongi hästi palli. Kohila mängid ei suuda ära jagada omavahel, kes selle palli üles peaks mängima. Kes kukub kahe, mängi vahel pall maha. Kes 12-15, Kaisa Pahmatsev. Ja palling Mario Kenner uuesti raskustes ja teine S-palling järjest Kaisa Pahmatsevile. Kas Marko Mett on tõmmanud taskust jokkerit Kaisa Pahmatsevine on servima panekisega. Peeter Vahtra kasutab kohe peale kahte S-pallingut esimese timeouti kolmandas gameis. Sellest hooajast veel nii palju, et Kohila ja TTÜ omavahelised mängud on hetkel TTÜ poole 3-1. Kuid viimase mängu eile esimese finaalseeria esimese mängu võitis Kohila seisuga 3-0. Ja mängijad suunduvad tasaga. Kaitsile seis on 13-15, Kaisa Pahmatsev servimas. Kas tuleb kolmas S-palling järjest? Tuleb hea serv, Katrina Tunniku raskustes, sest libero peab tõstma, pall läheb üle ja Kaisa umpu ilusti kahe käega, aritab vastaste poole palli maha. 14-15. Topelt vahetus Marko Metil on väga õnnestunud sel korral. Uuesti Kaisa Pahmatsev. Hea serv, Pille Vahtra liigusti käes, Juulia mõnab või Katrina Tunnikuval, kuid tõste kiirus ei klappinud ja Tunnikuva tegi vahe pausi. Kaisa umpule vilusti Kohila poole peale palli maha. Uuesti Kaisa Pahmatsev. Ja serv ja kolmas S-pallingi. Seisult 11-15 tegi Marko Mett topelt vahetuse ja tänu selle topelt vahetusele suundub Marko Mett tehnilisele timeoutile 16-15 edusest. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. ABC Rent. Kohe saab kolmanda game'i teine ja tehniline timeout läbi ja mängijad suunduvad platsile. Kaisa Pahmatsev suudab jätkata oma S-pallingute seeriat. Hetkel on tal kolm S-pallingut, kas nüüd tuleb juurde. Kergem serv üle, Katarina Tunniku raskustes ja Mari Loorman lööb üle tuleva palli Kohila poole. Kohila mängijad teevad kaks puudet. 17-15. Teete üle. Uuesti Kaisa Pahmatsev. Kohil on hetkel olnud väga raskutus Kaisa Pahmatsevi vastuvõtmisega. Uuesti Kerneril seekord ilusti käes ja Kertu Laak ei suuda palli maa lüüa. Seda teeb hoopis Marilis Grauman TTÜ poole pealt, kes blokki puutest. Lööb palli blokki ja võrgu vahele maha. Järjekordselt tasub servima Kaisa Pahmatsev. Ja seekord pikaks.
kuid see oli väga hea serviseeria Kaido Pahmaseviga poolt. 16-18 ja Kohila lasub servi oma. Kertu Laak, kas siit tuleb TTÜ comeback? Kertu Laak raske serv, Priin Veidem on ilusti käes, selja tagant tõsta jääb lühikeseks, kuid Marilis Kraumot suudab selle palli kuidagi üle mängida. Üle tuleb palli, uus võimalus TTÜ-l, Kaisa Pahmetsevi tõsta jääb väga madalaks. Juulia Mõnnaka sees tõstab ilusti Katariina Tunnikovale, kes lööb võimselt palli, teeb TTÜ poole peale maha. Kaisa Pahmatsevil seekord ühe pallivahetuse jooksul kaks tõstet ei läinud soovitud kohta. Pallingul Kertu Laak. Hea serv, Priin Veidem on raskustes ja Kertu Laagil järjekord näes palling. Seisuks 18-18. Uuesti Kertu Laak. Siin Veidemann raskustis, Kaisa Pahmatsev pääsest ja Kaisa Upp lõõb kahesest blokki, kuid teete uus võimalus. Marilis Kraumann kahesest blokkist mööda, kuid auti. TTÜ võttis küll 7 punkti järjest ja nüüd annab ise samamoodi 4 punkti tagasi. Seisul 19-18 Kohila juhtimisel kasutab Marko Pett oma teise timeouti kolmandas gameis. Kohe timeout läbi ja mängijad siirduvad platsile. Põnev kolmanda gemi lõpp ootab meid ees. Palli paneb mängu Kertu Laak. Priin Veidem on ilusti seri käes, Kaisa Umpu kahesest blokist auti. Seisuks 19-19. Järvima asub TTÜ kogenud mängija Marilis Kraumann. Maarja Kerneli serv käes. Juulia Mõnnaka ühesti Katariina Tunnikovale, kes lööb Kaisa Umpu blokki. Ja kolmanda gemi lõpus on TTÜ järjekordselt juhtima asunud 20-19. Uuesti Marilis Kraumann. Maarja Kerneli jälle serv käes. Seekord Juulia Mõnnaka ja Laura Partsi ühe jala koostöö ei klappinud. Tõste Juulia Mõnnak mäng kõrgeks ja Laura Parts selga palli üle mängida ei ulatunud. Seisul 21-19 kasutab Peeter Vahtra oma teise timeouti kolmandas gameis. Mõlemal treeneril nüüd mõlemad timeoutid võetud see game. Game lõpus on mäng käinud mõlemad võistkonnad üles alla. On antud ära mitu punkti järjest, samas on ka mitu punkti kohe tagasi võetud. Vaatame, kes Keimi lõpu suudab enda kasuks paremini ära keerata. Hetkel juhib TTÜ 21-19. Pallingul Marilis Kraumann. Killeva. Juulia Mõnnaka mängib teise palli üle. TTÜ ilusti kaitses. Triin Veidemann Juulia Mõnnaka blokkist mööda. Ja Kaisa Umpu ei löö üle tulevad palli ära. Katariina Tudnikova kahesi blokki vastu blokk pidurdab ilusti palli. Kaisa Umpu kahesest blokkist, kuid Kohila mängib ilusti kaitses ja Katariina Tudniku anitab. Ilus pikk palli vahetus, kes selle punkti võidab. Katariina Tudniku mängib ilusti palli üle ja Trossi võrkest ei suuda Kaisa Umpu seda palli enam ilusti kätte mängida. Tema puhutas läheb pall auti.
seisuks 20-21. Juba varem nähtud vahetus Peeter Vahtra poolt Katariina Tudniku asemel tuleb servima Katlen Kangur. Seekord Katlen Kangur eksib serviga ja TTÜ võib 22-20 kolmandas keimis. Peeter Vahtra teeb kohe tagasi vahetuse. Marko Mett paneb Mari Loormanni, kes täna on hädas pallinguga olnud, pallima tema asemel Erle Püvi. Erle Püvi ja Marko Mett tegi väga hea vahetuse. Erle Püvi tuli ja lõi S-pallingu. Seda õnneks küll tema poolt vaadates Trossi põrkest. 23-20 teete üle. Uuesti Erle Püvi. Laura Parts mängib lihtsalt palli kahe käega üle. Teete üle ja este pall käes. Anitavad koile poole peale. Ja kolmas game 24-20. Esimest game palli kolmandas gameis läheb mängu panema Erle Püvi. Pille vaatab ilusti palli käes. Juule mõnnatu ühte jalga Laura Partsile, kes ilusa tõste realiseerib ka võimsa rünnakuga. Marko Mettab tagasi vahetuse, Erle Püvi lahkub väljakult, tema asemel väljakule tagasi Mari Loorman. Laura Parts panningul 21-24. Marilis Kraam oli serv käes, Triin Veidemann anitab. Maarja kerneb nelja pealt võimsalt, kus Marilis Kraam on kaitses läheb pall otsa üle võrgu. Elisa Veit esimest tempot ja TTÜ tokk võrgus. 22-24 TTÜ üle. Uuesti pallima Laura Parts. Veidemann oli serv käes, Kaisa pahmatseb selja taha Kaisa umpule. Kohilal blokk ees, uus võimalus TTÜ-l, Triin Veidemann uuesti blokki. Kohilal on väga hästi saanud praegu keemi lõpus oma blokki toimima. Mitu blokki punkti järjest. 23-24. Laura Parts pallingul. Lihtne pall üle. Kaisa Umpu ühese blokki vastu ei suuda palli maa lüüa. Maarja Kerner. See vastu lööb auti ja kolmanda game võidab TTÜ 25-23. Mäng suundume game-vahelisele ajale. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. ABC Rent. Yeah.
tuleb tagasi Lotsile ja alustama tänase teise finaali kohtumise neljanda liiniga. TTÜ spordihallis jätkame naiste meistrivõistluste teise finaalmänguga ja neljanda geimiga. Hetkel geimiseis 2-1 Kohilale. Kohila jätkab oma tavapärases algkoosseisus ja TTÜ on teinud sidemängijate vahetuse. Kaisa Pahmantsev alustab neljandat geimi Egle Pivi asemel. Kaisa Pahmantsev ka ise pallimas, kuid seekord võrku 1-0 Kohilale. Kohila poolt servimas Maare Kerner. Priin Veidemani serv käes ja Kaisa Kumpu, kes on ka neljandas geimis mängu tulnud algkoosseisus. Priin Veidemani rünnak kauti ja 2-0 Kohilale. Uuesti Maare Kerner. Ilus palling ja sellest tuleb ka S-palling, kuna teist puudet ei suutnud TTÜ mängijad ära teha. 3-0 Kohilale. Uuesti Maare Kerner. Kristina Nõukku liidusti käes esimest tempot proovib TTÜ. Maali Kanemägi tuleb palli auti. Marko Mett seisul 4-0, kasutab oma esimese timeouti neljandas geimis. Statistikast nii palju, et TTÜ poolt on kõige rohkem hetkel punkte toonud Marilis Traum on 12, Relik Raab 9 ja Triin Veidem on 5 punkti, teised vähem. Kohila poolt on kõige rohkem toonud Maara Kerner ja Kertu Laak, mõlemad 10 punkti, Katriina Tudnikovalt 8, Laura Parts 5, Elisabeth 6. Jätkame neljandat geimis, seisime 4-0, pallimas Maara Kerner. Marelis Traum on raskustus vastuvõtul, Triin Veidemann tõstab, Kaisa Uuk ründab, blokki ja Kertu Laagi blokkipunkt. 5-0 Kohilale. Neljanda geimi algus pole TTÜ-le midagi head tähendanud. Kolmanda geimi lõpu emotsioonid on neljandas geimis läinud. Maarja Kerner, Kaisa Umpul ilusti käes. Triin Veidemann kahesest blokist auti. 1-5. Triin Veidemann suundub ka ise pallima. Kertu Laak kahest blokist ja ilusti lööb pikalt ja blokist auti. Ei lähe seda mahas raiuma. Ilusti targalt mängitud. Kohila poolt asub servima Liisa Peit. Servib võrku. 2-6. TTÜ poolt läheb servima nende esimese tempo mängija, Maali Kanemägi. Maali Kanemägi palli üle ilusti. Katriina Tudnikova kahesest blokist keerab mööda ja üle külje joone. Punkt TTÜ-le. 3-6. Uuesti Maali Kanemägi, kas seekord tuleb parem serv. Sai paremini pallile pihta ja kohe Maarja Kerner raskudes vastuvõtult.
Rino Tudnikova koksab ilusti plokist mööda Marilis Kroomanist kaitses ja Teetu mängib lihtsa palli Kohila poole maha. Marilis Kroom on kahesest plokist ilusti mööda ja ploki puutest pall auti. Seis on 4-6, Aster on maali Kanemägi. Väga hea serv, Katariina Tudnik oli ilusti käes ja Laura Parts ühese blokki vastu keerab auti. Keeras natukene palju ja pall endas külje joonest üle. TTÜ naiskond on teinud mitu punkti tasa game alguse pikka vahega 5-6. Kohilal pall käes ja Kertu Laak uuesti seekord lööb ühesest blokist mööda Teetu väljaku poole. Ja Kertu Laak suundub ka ise servima. 7-5. Hea serv, Triin Veidemann raskustes. Kohilal saab ründama Juulia Mõnnaku sidemängija. Kui koksab palli üle ja Marilis Kraumann kahesest blokist blokki suurdab. Katariina Tudnikova pole viimased rünnatud ühtegi palli suutnud maha lüüa, kuid nüüd suudab seisuks 8-5. Suundume neljandas gameis esimesele tehnilise timeoutile. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. ABC Rent. Oleme tagasi TTÜ spordihallis. Neljandas gameis, see on 8-5. Juhid Kohila, naiskond ja palli masub Kertu Laak. Kaisa Aupo saab rünnata kahese blokki vastu, kui Kohila mängib ilusti kaitses. Triin Meiden on samamoodi teetüül, pool näitab ilusat kaitsemängu ja Kaisa Umpu ühese blokki vastu pikki piiri ilusti blokkist mööda. Ja Pille Vahtra kätte puudutusest lendab pall tribüünidele. Kaisa Umpu suundub ka ise pallima. Ja serv ja Kohil ongi raskustus vastus, Juulia Mõnnak peab palli kuidagi päästma, et saaks tõsta. Kuid Kristi Nõlvak mängib kehvasti kaitses ja pall läheb tema kaitsemängust otsi üle võrgu Laura Partsile tõsteks, kes vajutab võimsust selle TTÜ väljaku poole. Kohilal asub servima Katariina Tudnikova 9-6 seisul. Marilis Kraumel kehv vastuvõtt, kuid realiseerib kehva vastuvõttu ise rünnakuga. Blokki puutest ilusti Kohila väljaku poole. Marilis Kraumann suundub ka ise servima. Kohila ilusti serv käes ja kohe tehaks esimest tempot. Täna on väga hästi Kohila poolt toiminud. Laura Parts võib tühja võrgu pealt. Põhimõtteliselt tühja võrgu pealt. Palli ilusti teeb tüü poole peale. Kui Kohila servi vastuvõtt on väga hea, siis Juulia Mõnnak usaldab oma esimest tempo mängijaid, mida ta võiks isegi rohkem teha.
Marilis Traum on kuue pealt. Ei saa palli maha. Maarja Kerner blokki puutest ilusti pall mängus. Triin Veidemann lööb blokki puutest palli Kohila väljaku poole maha. Servima asub Mari Loorman, kes on täna väga raskustes olnud oma pallingul. Eest on tulnud enamus vead. Vaatan, kas nüüd suudab palli väljakul poole üle anda ilusti. Sai, kui läbi õnne, prossi põrkega. Ja Juulia Mõnnakne kohe Kohile iluse vastuvõttu rükkab ühe käega teetöö poole peale maha. Juulia Mõnnakne ei suudud ka ises pallima. Ja serv Marilis Traumalt raskustes. Kaisa Aump ründab ühe peal blokist auti. Punkt teetöö üle. Kaisa Pahmatsev suundub ise pallima. Kolmandas geimis seisul 11-15 tuli Kaisa Pahmatsev mängu ja lõi seal 4 S-pallingut plus veel häid serve ja teetöö läks juhtima. Nüüd see geim Kaisa Pahmatsev kahes servist on teinud 2 viga. Kohile poole lasub pallima Maarja Kerner. Ja palling Marilis Traumani ilusti käes. Kaisa Umpu ühese kertulaagi blokki vastu. Lööb ilusti blokkust mööda. Pille Vahtra kaitsime, mis läheb palli üle võrgu. Ja Maali Kanemägi lööb selle üle tuleva palli blokkust mööda auti. Kohilale. Uuesti pallimas Maarja Kerner. 13-9. Kaisa Umpu raskustas vastuvõtuga ja Maarja Kerner saab S-pallingu. Seisul 14-9 kasutab Marko Mett oma teise mõtlemisaja neljandas geimis. Kolme geimi statistikast on nii palju, et TTÜ-l on ainult 5 blokipunkti võrreldes Kohila võrkpalli 10 vastu. Samamoodi on S-pallinguid on jällegi TTÜ-l rohkem. 8 Kohila 7 vastu, aga samas on ka TTÜ 11 korda eksinud. Kohila ainult 8. Suundub tagasi väljakule ja Maarja Kerner pallimas. Kristina Lõukul ilusti käes. Kohila näitab ilusat kaitsemängu. Ja kuuedelt Marilis Trauman ründab võrku. Oli ilus tõste, aga kahjuks ühesest blokist ei suutnud mõõda keerata ja ründas ise hoopis võrku. 15-9 ja Maarja Kerner. Seekord eksib pallingul. 10-15. Kas TTÜ suudab ka see game samasuguse comebacki teha, nagu nad tegid kolmandas gameis? Kui oli põhimõtteliselt sama seisukord tagaaja rollis. Triin Veidemann on pallingul. Tuleb küll hea serv ja keset väljakud. Kohe äsaks. 11-15. Uuesti Triin Veidemann. Tuleb jälle hea serv, kui Kohilal on enam-vähem käes ja Katariina Tunnikova kiire tõste. Lööb kahesesse blokki ja punkt teete üle. Uuesti Triin Veidemann. Ja serv Katariina Tunnikova ilusti käes, selja taha põhimõtteliselt on tühi võrk. Kertu Raagil ees, Marilis Trauman küll viimasel hetkel oma käed sirutab sinna ette. Aga ikka Kertu Laak põhimõtteliselt
neljandas geimis teine tehniline timeout 16-12 Koila juhtimisel. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. ABC Rent. Seis on 16-12 ja 2-1 geimidega ees Kohila. Suudame tagasi palliväljakule. Vaatame, kas Teetu suudab teist keimi järjest teha oma comebacki või võidab selle keimi Kohila ning kogu mängu 3-1 palli paneb mängu Elisa Peit hea palling ja Kristi Nõvaku liidusti käes Kaisa õunku ühe bloki vastu Nüüd ilusti blokist mööda, Koila väljaku pole maha, 13-16. Maali Kanemegi lahkub väljakult ja tema asemel tuleb pallima Erle Püvi. Eelmisel geimi lõpus tuli väljakule ja lõi S-pallingu kohe pärast vahetust. Vaatame, kas ta suudab seda sama selles geimis. Natukenegi teetü seisu parandada. Hetkel 13-16. Tuleb hea servikuit Maarja Kerni saab ilusti vastu ja Kertu Laag ilusa juulja mõnnak me tõesti oleb ühes blokki siit mõõda. Teetü väljakub olema Marko Meetjab tagasi vahetuse maali Kanemegi naasub väljakule ja Erle Püvi lahkub. Pallingul Kertu Laag, kes on täna oma pallinguga palju pahandust teinud Teetü üle. Teegud ka ilus sergut, Marilis Traumani ilusti käes ja Kaisa umpu ühesest oktist ilusti mööda. Koila väljakub olema aha. Marko Mett teeb topelt vahetuse. Kaisa umpu asemel läheb tahaliini sidemängi ja Egle Püvi ja etteliini tuleb. Kaisa Pahmat selle asemel Relika Raab. Egle Püvi suundub ka kohe pallima. Kolmandas geimis Marko Metsil topelt vahetusega suutis tuua mängu pöörde. Ilusti Koil oli serv käes, juurde põnnakme tõstab Katariina tunniku oli kiire tõste, kuid seal on Reeli Karabi ja Mari Loormani blokk ees, kui punkt teete üle 15-17. Uuesti Egle Püvi. Ja serv keset väljakut otse kehi Kohila poole punktiks. 16-17. Marko Mett tegi jälle väga hea vahetuse ja on jälle mängu tagasi tulemas Teetü. Kuid nüüd Egle Püvi eksib serviga lihtsa serviga, servid auti. Kohila teeb vahetuse oma traditsioonilise juba neljandas geimis. Väljakule tuleb nr. 13 Katleen Kangur ja väljakult lahkub nr. 10 Katariina Tudnikova. Katleen Kangur tundub ka servima kova. Triin Veidem on raskustas vastuvõtuga ja pall läheb otse üle võrgu Laura Park. Läheb ilusti üle tuleva palli punktiks. Uuesti Katleen Kangur, 19-16. Reelika Raab raskutas vastuvõttu, Maris Rauma kahepeal. Usikaga lööb palli üle,
Julia Mõnlahtme Ani ei jää maha, Margit Kraumann mängib sidemängijat ja tõstab ilusa tõsterelli Karabile ette, mis kahesest blokist ilusti keerab mööda Kohila poole palli punktiks. Tagasivahetus Kohilal, lahkub Katleen Kangur ja väljakul naaseb Kohila võistkonna legionär Katariina Turnikova, Margit Kraumann ise ka pallingul. Kohilal ilusti vastuvõtt käes ja võimsalt toimib ikka see Laura Partsi Julia Mõnlahtme koostöö ühte jalga selja taha. 20-17. Kohilal pallib Laura Parts. Oi, üldse ei taba palli ja pall lendab keset võrku. TTÜ poolt asub servi on Mari Loormann. See on ka täna väga küsimärgi all olnud tema pallingud. Kui hetkel on ta kokku võtnud, nüüd suudab palli üle mängida ja Katariina Tudnikova on raskustes ning pall läheb otse tõsteks üle võrgu Reelika Raabile, kes lööb selle ilusti punktiks. 19-20. Kohila juhtimas. Uuesti Mari Loormann. Hiljem Vahtre liigusti pall käes ja esimest tempot proovib TTÜ. Kohila blokk, või tähendab TTÜ blokk on ees ilusti. Maara Kerner 22 mööda, kus Mari Loormann mängib kaitses. Ja Triin Veidemann lööb Elisa Veidi blokki. Punkt Kohilale. Seisul 21-19 läheb servima Kohila kõige ohtlikumalt palli ja Julia Mõnlahtme, kes on täna löönud kaks ässa ja pole kordagi eksinud. Triin Veidemann on raskustes vastuvõtul, saab ise rünnata. On palju pudistamist, jällekudel kui kohtunik näitab Maali Kanemäele üle palli. Uuesti pallima Julia Mõnlahtme. Leenne palling tekitas palju pahandust TTÜ väljaku poole peal. Mari Traumani serv käes ja Reelika Raap ühese blokki vastu, kuid ründab auti. Seisuks 23-19. Hetkel tundub, et Kohila on finaalseerjas minemas juhtima 2-0. Uuesti Julia Mõnlahtme. Margit Kraumann on raskustes vastuvõtuga, kuid kohtunik näitab Maarja Kernerile üle palli. Marko Mett tagasi vahetuse ja Reelika Raabi asemel tuleb paljakule sidemängi ja Kaisa Pahmatsev. Ja Eglepüü asemel diagonaalründaja Kaisa Umpu. Eelmise game'i lõpus näitas Kaisa Pahmatsev väga head servi. Vaatame, kas nüüd ka õnnestub tal oma serviseere teha. Pallimas Kaisa Pahmatsev. Väga hea servi, Kertu Laak on raskustus. Julia Mõnlahtme teeb alt tõstma Maara Kerner ühesesse blokki. Kus Maali Kaneme blokkist läheb napilt pall auti. Maara Kerner sündub ka ise ma esimest mats palli mängu panema. Kristi Mõnlahtme on ilusti käes ja Kaisa Umpu lööb kahesest blokkist auti. 21-24. Triin Veidemann pallimas. Viljel Vahtre liigusti pall käes ja ilusti jalad mäest tõstab
jalad maas tõstab Julia Mõnnakme selja taha esimest tempot Elisa Veidile, kes näitab võimsalt esimest tempo rünnat, nagu me täna näinud oleme. Ja neljanda game võidab 25-21 Kohile ning kogu mängu 3-1.